Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. De nouvo zenerater ki PUC in aste pour ogmant son kapasite prodiksyon elektrisite in ariv dan pei ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan e Premyer Dam Linda Ramkalawan i ariv dan lavil Kumasi, Ghana, kot zot in rankontre Lerwa Wayonm Ashanti. Lotorite Plan i zwenn avek en trantenn kontrakter konstriksyon ki annan license nimero 2 pour diskit lo en nouvo lalwa ki sa lotorite pe travay lo la. Lasemenn Enternasyonal pour Lantreprenarya i termin avek en lafwar antreprener Praslin. Nou pas lo bann detay. De nouvo zenerater ki PUC in aste pour ogmant son kapasite prodiksyon elektrisite in ariv dan pei ozordi. Toulede zenerater i annan kapasite pour prodwi sakenn 8 megawat elektrisite e enn in fini ariv ater pros obor stasyon prodiksyon elektrisite Roche Caiman. Sa de zenerater i form par en proze pour agrandi stasyon prodiksyon elektrisite Roche Caiman ki pe kout 21 milyon 900 mil ero. PUC i dir i pou donn plis detay lo sa proze semenn prosenn. Prezidan Wavel Ramkalawan avek Premyer Dam Linda Ramkalawan in ganny en lakey wayal letan zot ti ariv kot Prempeh International Airport dan lavil Kumasi, Ghana, yer bomaten. Se bann zofisye senior Pale Wayal e dirizan bann Wayonm Ashanti ki ti akey zot. Zis apre ki zot ti'n arive, Prezidan Ramkalawan ek son madanm ti ganny en lodyans, pardon, avek Lerwa Wayonm Ashanti, Otumfuo Nana Osei Tutu II. Kot sa rankont ti osi annan son madanm, Julia Osei Tutu II, zofisye senior Pale Ashanti e delegasyon Sesel. Dan kad selebrasyon 100 an depi retour Lerwa Prempeh Premye Ghana, apre 24 an legzil isi, Prezidan Ramkalawan ti osi partisip dan en sinpozyonm pour onor retour Ghana Lerwa Prempeh Premye e osi rezilyans tou sa bann ki ti akonpanny li pandan son legzil isi Sesel. E dan kad son vizit Kumasi, kot i envite doner pour 100yenm laniverser retour Lerwa Prempeh Premye Ghana, parey nou'n dir, apre son legzil isi Sesel, Prezidan Ramkalawan ti organiz en resepsyon pour 50 desandan Lerwa Prempeh. Sa i desandan Lerwa Prempeh ki reste Sesel, Ghana e lezot pei atraver lemonn. Pandan sa resepsyon, Prezidan ti reponn diferan kestyon ki son bann envite ti annan. I ti osi en lokazyon pour diskit fason amelyor koneksyon ki Sesel i annan avek desandan Lerwa Prempeh. Prezidan Ramkalawan in osi envit zot isi Sesel, bann ki pa reste isi. En trantenn kontrakter konstriksyon avek license nimero 2 in partisip dan en rankont konsiltativ ki Lotorite Plan in organize pour ganny pwennvi sa group kontrakter lo en nouvo lalwa ki sa lotorite pe travay lo la. Sa nouvo lalwa i annan bi pli byen zer fason travay bann kontrakter e redwir konplent ki ganny mete kont bann kontrakter kot Lotorite Plan. Sa i dezyenm dan en seri rankont ki sa lotorite pe fer. Premye rankont ti avek bann kontrakter konstriksyon license nimero 1. An se moman, i annan en pti pe plis ki 300 kontrakter konstriksyon ki annan en license nimero 2 dan pei. Dapre Lotorite Plan, sa i pli gran group parmi sa kat license ki egziste dan konstriksyon. Sa license i permet en kontrakter pour konstri nouvo batiman ziska en letaz, fer serten travay ekstansyon par plis ki 10 met kare later e 3.7 met longer avek en batiman, parmi lezot. Zisteman, sa ti enn bann size diskisyon dan sa rankont avek Lotorite Plan, kot laplipar bann kontrakter i santi ki fodre sa license i ganny revwar pour permet zot fer plis si zot annan sa kapasite ek lekipman. Pour ankouraz dimoun pour go vertikalman. Prezan, konman en class 2, nou kapab fer zis en ground plus 1. Prezan, i limit nou lo kantite travay, kalite travay ki nou kapab fer. Mon'n deza fer diploma konstriksyon, so mon annan mon bagaz konstriksyon. Mon kapab gete en proze ki ground plus 1. Me par kont, en kontrakter ki napa okenn baz konstriksyon, ki zis en biznesmenn, Mon santi ki petet i bezwen annan kekfwa en foreman ki ganny, ki oblize pran en project manager ki ava kapab asire ki letan i pe fer son keksoz, i pe fer li byen, e non pa zis pran larzan dimoun, donn en boug, e i pa konn nanryen. Kreasyon en board pour ede pli byen regilariz bann kontrakter i en lot size ki'n ganny diskite dan sa rankont. La pwennvi ti melanze kot i annan kontrakter ki ti dakor e lezot ki ti kont. Biznes toultan en private affairs. So, mon krwar lotorite pe al en pti pe tro lwen lo la, dan en sans ki pe antre dan en area ki ou pe vini pour dir sak endividi ki mannyer pour conduct zot biznes. Lasosyasyon, mezanmi, pa marse Sesel, akoz nou annan tro bokou divide antre nou. Wi, ou pou anmenn serten pwen devan, bann commonalities, bann keksoz pertinan. Gouvernman ler in fer en desizyon, in fini fer, mezanmi. We need to have some people from the construction industry osi lo la. Akoz the protocol and the governance is done by government, by PA and all that. We're totally okay with that. The government and all, zot pa fizikalman lo bann site, zot pa war bann difikilte ki nou fer fas avek, bann delays ki nou gannyen. Nou bezwen involve, e as en lekip, parey in dir, annan ti gid nou, selekte lekel ki pou kapab stand, e sa dimoun i reprezante, i koze, nou koz en sel langaz, e linite i fer lafors. I annan en pe keksoz ki pa pe ganny kouver, ou kapab dir currently, anba sa framework ki nou annan. So, nou anvi fer sir ki sa i clearly laid down, konmsi i clearly i la, e tou dimoun i konnen kwa ki zot annan pour zot fer, kwa ki zot pa sipoze fer, e ki bann gidans ki zot pou bezwen, petet pour fer li byen. So, sa i en pe son rezon akoz nou pe mazin fer li, sa board. Nou'n ganny en pe sizesyon from Class 1, la nou pe ganny sa enn pour Class 2. So, in the end, nou pou bezwen pran tou, accumulate li ansanm pour nou kapab compile, pour nou kapab come up avek en konpozisyon ki ideal pour tou dimoun, ki pran kont zot bann konsern osi. Dan sa plis ki 300 kontrakter konstriksyon license nimero 2, selman en trantenn ki ti prezan kot sa rankont. Sa i menm si Lotorite Plan i dir ki in anvoy tou bann kontrakter lenvitasyon. Paretman i annan bokou kontrakter ki menm si zot renew zot license, or petet dernyen fwa zot ti renew zot license, in annan en pe sanzman parey dan nimero telefonn, dan email address, be zot pa kominike. So, nou pou lans lapel avek zot, silvouple, ler zot konnen zot fer tel sanzman, enform nou, akoz nou osi nou pa anvi kit personn alekar ou apre pour zot dir nou pa'n fer zot konnen ou pa'n envit zot. Lotorite Plan pou kontinyen avek sa bann rankont konsiltativ e ekspekte prezant en premye versyon sa lalwa ver milye a lafen lannen prosen. Plizyer biznes ek lorganizasyon finansyel in vin ansanm pour en lazournen lantreprenarya. Sa aktivite ti fer Praslin kot batiman Fon Pansyon. I ti dernyen aktivite dan kad Lasemenn Enternasyonal pour Lantreprenarya ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri in organize pour sa lannen. Plizyer pti ek mwayen biznes Praslin in vin vann zot bann prodwi dan en lafwar antreprener ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in organize. Parmi, Rocco's Manufacturing ki ti pe prepar chips bannann ek friyapen lanmenm kot batiman Pension Fund. Sa lafwar i dernyen aktivite pour Lasemenn Enternasyonal Lantreprenarya e i ti loportinite pour bann biznes non pa zis ganny lenformasyon lo finans, me pour osi ganny nouvo kliyan. Annick Finesse ti konmans son biznes Zen lannen pase. Mon ti konmans avek ice cake. Mon ti konmans fer ice cake tamaren ek lavanniy. Me apre, anmezir mon ti war konmsi i demann agrandi. So, mon ti konmans par ek bann fri, like dan lakour ti annan bannann. Mon ti konmans ek personal savings, e mon still ankor pe kontinyen dan pos, selman anmezir biznes i agrandi, akoz nou fer chips bannann, chips friyapen osi. Sa lasemenn aktivite mon war li vreman rantab. I loportinite pour nou osi konnen kote nou kapab ale, pour nou kapab ganny led finansyel, pour nou kapab agrandi biznes. I ti annan plizyer labank ki ti la, lakonpannyen lasirans, divizyon rezistrar ek lezot servis finansyel pour ki bann pti ek mwayen biznes i kapab ganny lenformasyon. Sa lafwar i en fason ki Departman Lantreprenarya ek Lendistri pe fasilit annan en biznes e dimoun pe ganny ankouraze pour vin avek bann nouvo lide biznes. Nou pe kontinyen dir dimoun, annou get ki mannyer nou kapab diversifye nou biznes. Annou pa tou swiv dan menm laliny biznes. Si i annan en problenm ki devlope dan sa laliny biznes, nou tou nou pou tonm ansanm. Lantreprenarya se idantifye en defi, turn it, rod en solisyon e turn sa solisyon dan en biznes pour ou menm. E anmenmtan ki ou pe fer ou profi, ou pe osi soulaz en problenm ki kominote pe fer fas avek. I annan rannman avek sa Lasemenn Enternasyonal pour Lantreprenarya ki fer tou le lannen. Stilis Oshna John Zoe ti rakonte dan louvertir sa lafwar bomaten ki sete atraver sa levennman lannen pase ki i ti zwenn en dimoun ki ti finans li pour partisip dan Lasemenn Lanmod New York ki ti fer Fevriye sa lannen. Plis konektivite aeryen ant Sesel avek Lasin ki pou ogmant lakantite dimoun ki vizit le de pei, i serten topik ki Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde, in diskit avek Depite Mer Gouvernman Minisipal Chengdu, Wang Guang. Msye Wang i Sesel dan kad lasemenn vol spesyal Sichuan Airline ki ti ariv isi Mardi bomaten. In osi diriz en delegasyon ki'n partisip dan sa legzibisyon lo bann loportinite komers ant Sesel ek Lasin. Dapre en kominike sorti kot Minister Zafer Etranzer, Minis Radegonde avek Msye Wang in osi diskit korperasyon ant Sesel ek Lasin dan plizyer lezot domenn, tel ki lasante, lapes, lagrikiltir ek ledikasyon. Lasanble Nasyonal Lazenes in organiz zot sesyon normal pour sa mwan ozordi. Dan sa rankont, ti annan en mosyon prezante par zenn MNA Richard Bastienne ki demann Departman Transpor lo Later pour reviz prosedir pour bann zenn ganny license pour dray. Ti annan 17 dan 24 manm Lasanble Lazenes ki ti prezan. Ziska ki tan nou pou kontinyen tou le de semenn nou pou pe poste enn nou bann ansyen koleg, dalon, ser, frer lo status lo WhatsApp pe dir rest in peace? Ziska ki tan nou pou kontinyen war bann paran ki pe soufer avek defen zot zanfan akoz bann tel aksidan? Letan pour fer en sanzman i la konmela. En sant ki ganny dedye pour bann formasyon drayver i mon premye sizesyon, akoz sa pti lespas Roche Caiman kot sa linite pa ase. En formasyon basic e standar pour tou enstrikter dray. En revizyon dan bann prosedir pour ganny license parey nou pe propoze ozordi. Fer plis spot check dan bann peak hours, by peak hours mon pe dir dan bann letan ki annan aktivite ki atrakte bokou dimoun. Mon konnen ki kapab annan bokou dimoun ki pou dezagree avek sa propozisyon, me mon krwar zot ti ava prefere pey en pti sonm larzan ki al repar transpor zot kanmarad apre kot in fer aksidan, ouswa al get dan lanterman akoz sa ki'n pass away ti pe drayv anba lenfliyans. Richard Bastienne, ki pe prezant son mosyon avek lezot manm Lasanble Lazenes. Sa mosyon pe demann Departman Transpor lo Later atraver gouvernman pour reviz prosedir pour bann zenn ganny license pour dray. Ti annan senk manm ki'n vot pour, de ki'n vot kont e wit ki'n pa'n vote, ki vedir sa mosyon in aprouve. Mon deside, like, anmenn sa mosyon akoz i annan en increase dan aksidan ki involve bann zenn e osi i annan bokou polisye, bokou keksoz ki afekte zenn lo semen. Mon swete ki zot pran bann sizesyon ki mon'n met devan e osi mon bann lezot koleg zenn onorab in met devan, i ganny pran konsiderasyon. Zenn Onorab Ashley Jean, ki ti parmi enn bann manm ki pa'n vote, i dir akoz in pran sa desizyon. Mon panse ki byen delibere, be selman i pa'n enplimant bann keksoz neseser ki devret dir, akoz parey in dir, i anvi enplimant plis bann lalwa pour fer li vin pli strik pour bann zenn obtenir zot license. Me mon pe koz lo lapar mon bann zenn e tou mon bann zenn dan Sesel osi, mon kapab dir ki pa bezwen fer li vin pli difisil, me par kont pa tou zenn ki parey, so nou pa kapab met tou menm dimoun dan menm sak, akoz i annan dimoun ki dray avek responsabilite lo semen, me i osi annan par kont bann zenn ki dray avek neglizans, me nou pa kapab met tou dimoun dan menm sak. Mon krwar Minister pour Transportasyon devret met plis bann keksoz edikasyonnel dan bann lekol pos-segonder, par egzanp, aprann bann etidyan dan lekol pos-segonder plis bann lareg lo bann lalwa semen, me pa bezwen pini bann zenn ki konn zot drwa pour zot kapab dray. Lasanble Nasyonal Lazenes i ekspekte zwenn ankor le 14 mwan prosen. Apre sa sesyon, Departman Transpor lo Later ti organiz en kozri edikasyonnel lo en sistenm lapros an sekirite. Ti osi annan detay lo plan ki Departman Transpor lo Later i annan pour lavenir. Sa bann prezantasyon ti parmi bann aktivite ki Komite Konsiltativ pour Sekirite lo Semen e Konsey Nasyonal pour Lazenes in fer pour sansibiliz e edik bann zenn lo sekirite lo semen. Imen i fer fot, imen i vilnerab, sekirite i proaktiv, i parmi sa sis prensip sistenm lapros an sekirite ki Departman Transpor lo Later in prezante avek manm Lasanble Lazenes. Reprezantan Departman Transpor lo Later lo Komite Konsiltativ Sekirite lo Semen, Dan Simara, i dir ki lobzektif kle sistenm lapros an sekirite se pour redwir lanmor ek blesir grav akoz aksidan. Dan sa term ki nou servi ler nou pe aprann drwa, nou apel sa en defensive driving, kot nou bezwen pare a nenport ki keksoz ki arive lo semen. Safe system approach li, i en fason, i pa vedir ki pou napa aksidan. Aksidan pou toultan la. Nou imen, nou pou fer fot. Dan safe system approach li, i pe dir ou ki nou bezwen en fason ki nou kapab accommodate sa bann fot ki nou evit injuries lo semen. Kekfwa i ava annan en kolizyon, me personn pa pou ganny okenn blesir. OK? Me si vin en blesir, pa vin en blesir ki grav, kot ou perdi ou lavi, ouswa ou paralize. Pandan sa rankont, Departman Transpor lo Later in profite pour donn detay lo zot plan pour bann zenn vin pli byen prepare pour fer legzanmen pour ganny license drayver. Problenm ki nou pe gannyen ozordi zour, se ki bann dimoun pa prepar zot pour fer zot legzanmen. E failure i sitan o ki nou menm nou vreman konsernen avek sa sitiasyon. Ki plan ki nou annan pour lavenir? Premyerman, nou pe etablir en laklas teori kot sa ki anvi aprann drive, ler mon pe dir aprann drive, pa pour drive dan semen, me selman i a kapab ganny lasistans pour prepar zot pour zot legzanmen. E byento nou pou fer li sa. Dezyenmman, nou pe entrodwir, nou pe tradwir sa legzanmen an Kreol avek Franse. Nou osi pe refer sa progranm e moderniz li, setadir sistenm fer legzanmen pou reste parey. Nou pe moderniz li akoz nou tou nou konnen ler nou met en progranm dan en computer, i sitan en bon pe letan e keksoz i evolye. OK? Mwan menm mon kapab dir, mon ti pas tes, ti napa de lane, ti napa trwa lane, dual carriageway ti napa, nou ti napa highway. So, i vedir ki ler ou ganny ou license, ou ki bezwen update ou lekor avek bann keksoz nouvo ki pe vini. Mon'n vreman pran an parol, an par kont sa ki sa msye in dir, e mon war li i en bon fason, en bon konmansman pour bann zenn kot la nou a kapab war ki annan bann laklas teori, dan plas bann zenn i ganny donnen sa li, zot aprann lo zot menm, kapab annan laklas kot zot vini pour zot aprann avek en profeser ki pli konnen ki mannyer pour entegre sa lenformasyon, e sa i en bon konmansman. Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Desnousse, ti osi prezan pour koz avek bann zenn e donn bann gidans sekirite lo semen. I swete ki sa bann zenn Lasanble Lazenes i kontinyen prezant ankor mosyon lo sekirite lo semen avek bi pour redwir aksidan lo larout. Lasosyasyon Seselwa pour bann Ansenyan Franse, ASEF, in ozordi organiz en levennman pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan Franse. Sa levennman ti fer kot Auditorium Site, Mont Fleuri. Sa levennman ti konmans avek temwannyaz de ansenyan Franse e osi en poenm. En effet, je fais partie de ceux qui n'aimaient pas vraiment le français à l'école. Et pourtant, j'ai toujours excellé et obtenu de bons résultats. Aujourd'hui, je me tiens devant vous et je peux affirmer que je ne regrette pas d'avoir choisi de devenir enseignante de français. Je peux dire en toute confiance que mon dévouement, mon expertise et mes compétences en communication ont eu un impact significatif pour mon développement professionnel. Tenm pour Lazournen Enternasyonal pour bann Ansenyan Franse pour sa lannen i Toutes championnes et tous champions. Dan kad sa lazournen, zot in organiz en levennman ozordi pour rekonpans bann lekol primer e segonder, ansenyan ki'n partisip dan plizyer konkour e osi de ansyen ansenyan ki'n bezwen aret travay akoz zot lasante. Prezidan Lasosyasyon bann Ansenyan Franse Sesel, Williana Cassim, I dir ki sa lazournen i enn kot tou bann ansenyan i rasanble ansanm e koz lo zot leksperyans. GIPF se en moman kot tou bann teacher franse dan lemonn antye, zot partaz osi en moman konvivyal, kot kapab zwenn pour zot fer bokou desanz. Lekip SBC ti zwenn en ansenyan dan lekol segonder Mont Fleuri, Chantal Elisabeth, pandan ki ti pe ansenny son laklas franse. La, Miss Elisabeth ti eksplik nou en pe son lavantir konman en ansenyan franse. Dan laklas, i annan bokou difikilte, sirtou bann zanfan ki pa le fer franse. Zanfan i tant pour dir ou franse pa enportan. Franse napa son valer. Ou bezwen toultan pare pour montre zot ki franse i vreman annan son lenportans dan nou lavi toulezour. Lalang franse i pa difisil, i preski parey kreol annefe. I zis ki nou bezwen servi nou aksan, me nou bezwen aprann, napa nanryen ki enposib. Francesca Tirant, ki dan S4D, i dir nou ki i pa krwar ki franse i en lalang ki difisil, me i en langaz ki devret ganny port latansyon plis lo la. Si ou pa koz franse bokou la, i pou en pe difisil pour ou. E pour termin sa lazournen, sa lasosyasyon an kolaborasyon avek Lalyans Fransez Sesel in fer rapel ki i annan plizyer labours ki endividi ki'n fer diplonm DELF, DALF, B1 e B2 i kapab fer laplikasyon pour al etidye an Frans. E gouvernman franse i pey tou fre pour sa bann labours. Sesel in demande ki annan plis zefor ki pli kordinen o nivo SADC pour rod en solisyon ki pou rezoud konfli e anmenn lape Repiblik Demokratik Kongo. Sa ti pandan some ekstraordiner bann sef deta e sef gouvernman bann pei SADC ki ti fer le 20 Novanm, kapital Zimbabwe, Harare. Se Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti reprezant Prezidan Wavel Ramkalawan pandan sa some. E pandan sa some, bann pei manm SADC ti felisit Mozanbik, Botswana e Moris pour eleksyon ki'n deroul an pe pour swazir zot nouvo dirizan. Designer lanmod sorti dan senk pei etranze pe partisip dan setyenm edisyon Seychelles Fashion Week. Se fondater Seychelles Fashion Week, Terry Carola, ki ti fer sa lanons pandan en konferans lapres. Louvertir sa lasemenn pou fer le 28 sa mwan kot restoran La Plage, Beau Vallon. Sa lannen pou fer setyenm edisyon Seychelles Fashion Week, i annan 18 designer ki'n konfirm zot partisipasyon dan sa enn edisyon, Seselwa konman etranze. Nou ekspekte sa sware i enn vreman eksitan e definitivman dan lannwit nou pou fer awards. Nou annan designers depi Russia, China, Uganda, Malawi, South Africa and Seychelles. Apre nou annan bann model osi ki pe sorti Sid Afrik ki pe vini. E dan sa bann model nou annan Miss Ikora FM, ki en nouvo pageant ki zot fer Sid Afrik, li i pe vini pour vin asiste. E an plis ki sa, nou annan sorti Russia. I annan plizyer sponsors ki pe ede pour fer sa Fashion Week en sikse, tel ki ISPC e lanbasad Ris. In terms of food and beverage, snacks, we are doing a red carpet dinner, cocktail as well. And also will be surprises of walking on stage with bottles representing Bottega. We are sponsoring a Russian model and a media person, Zohra Ishmukhametova, who will be coming here. She will be working with designers, local designers and international designers, with Terry, but she is also a media person. So what she will take from here, she will promote Seychelles Fashion Week in Russia and distribute the news about Seychelles in Russia and in the world. Creole Travel Service pe osi sponsor en tel levennman. Pour sa enn edisyon, i pe fer provizyon pour transportasyon e pri. In osi fer son langazman pour uityenm edisyon lannen prosen. Sa ki nou pe esey fer, se konmans promouvwar sa next year Fashion Week depi sa lannen. Nou pe konmans fer bann package, bann discount pour sa bann dimoun ki pou vini pour attend sa dinner. Si ou aste en dinner pour sa gala fashion show, sa gran catwalk, nou le donn li en pli gran dimansyon. E nou le vreman fer li en levennman ki pou met Sesel lo lakart. Nou pou fer bann major discount pour tou bann dimoun ki pou vin isi, ki pou attend sa levennman. Bann viziter, bann designer, of course, nou pou sponsor tou zot bann transfer, et cetera. Me nou pou partner ek bann lotel ki pou oule partisip avek nou. Seychelles Fashion Week sa lannen i ekspekte montre laspe kiltirel e non pa zis labote Sesel. Mersi pour swiv.